khung kaham hanya hai jitarano ketal blok kalam sogo ga tini ga sung hospital o thanai omo mwnai doctor phunung hanai o sigang puro obo kalaye han yakung yakang han dera jak hingka hingke ba hingke tini bono doctor phunung hanai ko auto o phai sokpaikya hingka hingke bongso sikang sigang auto kana hanai ko sogui tongpaikya auto kama jaga o hingke tabo hingke mwnai hingke ko phainani bagui naitongo pura kosto kaisa bo mahimo khorbe kisa kwthwng mahi kisa amsaka kosto hingke bono video sago hino han bo jora jago ano bunanai o hingke chwng tabo hingke ko thanglai sinai auto cholinai tabo hingke moi bo haikhe hingke bai auto cholikhai sini pura markhe no bo kosto nang suka jefuru pano o yakung turujaka hingka hingke hai kabui se paigrao jekono khlaina hingka hingke kabya hingka hingke chwng yabo amsaka dungjak suka markhe hingke taisi cherai hingka hingke ba phone mano hino han tongkhojak tika bo phone video naini hinui ta hingke tabo hingke chwng iko bo ungko jaga sobaikya bongni golagati bazar o phai sobaikya hingke tabo chwng thangui tongo bongni yang ko hospital dogano hingke sogya ko tongkho tei mojomo pura ang bo aswng ma thai ko ba saimaya kaham ke hingke ko jaga po hospital pura o ongnabadi school jam tika haisingui tongo hingke chwng tabo hingke doctor bai mala laina hinui yang o hailaikya hingke omo se haini side o hoka yang o ya o tei kisa building o thani hinui kosto mosto khe tui hailaijak ka bamno nai bo bamjakya hingka hingke bai ko tabo hingka hospital bisingo no hapka hingke bo kosto nangjak suka yakung tunukjakmani nainai di hingke tabo khe naijak bai ako baiye obo bithi paina hari spray rok paiye spray ri kha mwnai no hingke tabo khe chwng nogo thanglai sini obo manui rok jotono ongko bai hingke ba yakung go bandage khari rohoka tabo khe chwngui ko nogo thangui tonglaikya sini gari bo cholikha hingka hingke ba yango mwnai tei moi hingke kinaro hano asugoi markhe yakromjak hingke chwng thangui tongo tei ko jagani mung maya ang haifano tamo hino o jagani mung rok sisini yago hingke ba yango mani tini si puila hayo hingke chwng tabo hingka bongni golagati bazar o sokpaiye kwtui pailaina hinui oro naiye pai yakugoi tabo hingke nogo sokpaikya iko mai misong yang mwnai moi hingke tei o driver mama hingke yango kaisa tongo jesini driver hingka hingke bo hingke naini tamrok ongtong o chungi rok bai se han tamjani khai tongkha sache maliya hingke tabo hingka khe chwng oko mai rok chabai ako baiye saring o ongtongkha hingke ba iko mwnai songni tuition phunuknani bongni madam paikya bini tihaikya hingke boro tak tuition pori tongo chwngke yang kisa bazar thalalaina hinui ang khai iko kanui yakugoi ready ongui paikha ang tini ring sikang thanai ang long suit bo tubjakya hingka ba bongkha bong parani bazar oro ri naitonglaimani ri naibai chwng oro iko kwtui chana hinui chana motor oro pai tonglaio hingke moi hingka hingke iko aluk bai siui tongo ang hingka hingke sere chuka pura bono yang aluk basima rok basiri ma tonikha yang light bo kwri hingke andra gundra yang watui bo faidi hingke chwng nogo sogui paikha tabo hingke nana bo paijak bongo oro hingke mwnai hingke pori tongo bini exam tongbola hingke pori dini hinjagui porioi tongo hingke good morning tini hingke ang para o thangsinai pura tongsuka 2 din hai hingke ba tini hingke nogo thangpai sini ang bo nokrok khatang suka tei ang yango hai onek nani samung chai angjak hingke samung bo kisa online form fill up khlaiui nango hingke ba tini hingke thangsinai ang hingke iko yango mwnai hingka rohorno mungjakya moi bo rohorno mungjakya hingke tabo khe ang ready ako ongui pai paikha thana hinui tongna muchung phano tei tongui maliya ma thangsinai ani yango samung nangui tongkha hingke ba online form fill up rok khlaina nango ba haini bagui hai paikha hingke tabo hingke iko ang gari ni nongkhorka maimi songbai se haisipla hingke maimi songbai hai akugoi tabo ang bortala o phai sogaikya iko hingke saichung no pura sele chuka borok bo kwri hingka hingke ba yango motor stand o thangui tongo gari da mano maya omo se wanajak ang hingka hingke obo se aina o tamjani ro hingka hingke bai ko saichung gari o kebo phan kwrui thangui tongo saichung no hingke tabo hingka hingke ang obo sokpaikya ongko jaga o motor stand o oro borok nasingui tongo borok chwng yakung hingka hingke bai ko tabo hingke sini gari cholikha gari kaham gani ang tamsa muktri hai khasi yakun phano haino muktri mang haino lig hai hala haino video khaikhe tese muktri lai tongo ang
hingke tabuk tangai jong laika sung iko omo mandai sokpai kya yango mungo Austria mato hingke tabuk moini dogano pai sokpai oro kisa manui rok naitongmani tam paiyakno saimaya ko nasim se naitongko churi rok yang earring rok aboni pore hingke ang ani bai bai malai rok paikha hingke abo ke bai ni dol yango tongo tei koroksa hingke iko chwng borok bai oro malai kisa kok sai tonglai ke ang phunukgano bai no bo hingka gayengo photo bujang rok no xerox khlaina hinui bobo hingka kaham khe kok saimaya ko bai bai hingka hingke iko naidi bo mane pailaya hoilaya wngoi tonglaio tei camera nukjak hingka eyang hai ungjak o ma mas mamoni bono hingke chwng mandai sokpaijak diko phutiya bai kini phutiya har thangbo bo se ampara je no haimani malai ni ya tin se mala laio builyao ba bojakai tangke phungsa yana sila phutiya anga bolai jeng ঠিক আছে nah kenang kirinya Enggak pernah nacung sekali beriang nu kayak yang kamera tuh heda bay bukan dia kapo hitra kok aja pa gorom boleh gorom lah pas aja pa bay bebenah cuma tuh lah tapi besar wadidi kayak